Федор Кузьмич Попов 1921 сыл ахсынньы аҕыс күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатара нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Герой аатын үйэтитэр сыалтан улууска сыллата араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Онтон кини төрөөбүт сиригэр Баатараҕа үгэскэ кубулуйбут байыаннай-спортивнай оонньуулар киэҥ тэрээһиннээхтик бараллар. Бу тэрээһиммититтэн Федор Кузьмич Попов тоҕуһун сэттэтин көрсө биһи Белоруссия бараһынтан аҕалаабыппыт. Патриотический экскурсионный тур диэн. Онно быйыл буллаҕына улууспутуттан 29 оҕо баран кэллилэр. 27 оскуолаттан 29 оҕо баран Белоруссия диэн Федор Кузьмич көмүллэ сытар сиригэр Братскай могилаҕа көмүс уҥуоҕар тиийэннэр гирлянда уонна төрөөбүт дойдутун алааһын буорун илдьэн уурдулар. Оҕону кыра сааһыттан дойдутугар бэриниилээх патриот буола улаатарыгар туһуламмыт байыаннай-спортивнай оонньууларга быйыл да элбэх кыттааччы муһунна. Күрэхтэһиигэ уопсайа улуус сэттэ байыаннай кулууптарыттан хамаандалар кэлэн алта көрүҥҥэ тургутууну аастылар. Федор Кузьмич Попов олорон ааспыт эдэр саастааҕы олоҕун уонна кини хорсун быһыытын, кини дьоҥҥо-норуокка бэриниилээҕин Федор Кузьмичынан киэн туттан тураннар биһиги бу оҕолорбут эмиэ күүстээх санаалаах, хорсун, хоодуот дьон буолалларыгар бу маннык күрэхтэһии элбэҕи көрдөрөр уонна биллэрэр дии саныыбын. Баатара кадетскай оскуолатын үөрэнээччилэрэ бэйэлэрин сатабылларынан, үөрүйэхтэринэн үтүө холобур буолаллар. Александр Олесов быйыл кадетскай оскуолаҕа үөрэммитэ бастакы сыла. Бэйэтэ баҕа өттүнэн кэлэн патриотическай тыыҥҥа байыаннай олоххо үөрэнэр. Бастакы ылым бу. Уонна телевизортан көрөн билбитим. Манна то оскуола баарын, онно ийэм эппитэ манна баарын. Бэрэдэккэ үөрэтэллэр, онно Армияҕа бараргар чэпчэки буолар. Билигин үгүс байыаннай-патриотическай кулууптарга кыыс оҕолор кыттыылара сүҥкэн оруоллаах. Миэхэ быдан чугас ытыы пулевая стрельба. Анда бэйэм санаабар быдан үчүгэй курдукпун, быдан чугас курдукпун, так долгутуулаах, үчүгэйдик бэлэмнэ буолуохтаах. Аны хараҕан үчүгэй буолуон наада. Федор Кузьмич Попов өйдөбүнньүк пааматынньыгар нэһилиэк дьаһалтата үөрэнээччилэр венок уурдулар, герой албан аатын ахтан-санаан аастылар. Бүгүҥҥү көлүөнэ эдэр ыччата геройдары умнубаттар, өйдүүллэр, киэн тутталлар. Саҥа күҥҥэ анаан Мэҥэ Хаҥаластан Гульнара Лукманова, Александр Шадрин.